Cek lo.
Shalom, selamat hari Minggu ma hubata haganupan. Perlu ipaingat hanami hubata haganupan. Kami perayaan Kolop Jemaat 10 ambil mader isim lungun. Ya pelopai aima nalauho isetor hita hu kantor pusat. Hita haganupan nahinargane Tuhan ta Yesus Kristus. Panorang on siholma pukahota parmingguatan napa dua halihon aima bahasa simalungun. Melalui live streaming rumah atap ijaman tetap di protokol kesehatan, pakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan pakai sabun dengan air mengalir, mengurangi aktivitas. Bani nalaho mamukah permingguan tahita aseriap mahita jongjong. Mendoding mahita kembani haleluya nomor 302 ayat sada pakon ayat 2. Ibagas goran ni bata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus apaton ni napasing, sito palangit pakon tanoon, amen. Marmalas ni uhur mana siam mangarap, sabar bani hamarsikon, gol-gol bani tonggo, haleluya, haleluya, haleluya.
Ham Tuhan na bata perkuasa, simada golun nami. Rodo nuan hanami marsomba hubamu, nadop mamilih hanami haganup gabe pagori ni kuriamu. Membahen gabe persimada hanami bani haluahon. Halaniai ibagas gok malas niuhur apa olop-olop dohan nami nuan, mardingat holongmu, marhitei ambilan nama dear nadop 110 tahun ondos ban nami. Urupi hamma hanami Tuhan, ase tetap sabar jana marpangarapan mandalani pargoluhon nami. Mandopakon nama sanuan on, hasipe buei parutolon, hamaholon apa hamarsikon na idopakon hanami kuriamu, rapkon hamma hanami tong-tong Tuhan, ase ulang gabe galek hanami, tapi lambin tetap margogo jana lambin sada, laho pataridakon holong nahumbamuin. Saya tetap mahanami marmalas niuhur pakon marolop-olop, laho pabagalhon goranmu, pasu-pasu jana parorot ham mahanami haganup kuriamu, ibagas Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hundulma kuria.
jongjong. Martonggo mahita sopot kon hita madosata kubani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata Jehovah simada goluh nami. Itanda hamdo hanami haganup. Iboto hamdo ganup na ipikirkon isahapkon sonai pakon na ihorjahon hanami. Seng adong nalingot humbamu Tuhan. Halaniai ibagas unduk niuhur doha nami roh man rogo pulobemu. Mangakuhon ganuk dosa apa panlanggaron nami. Marpangulaki mauhurmu huban nami Tuhan. Holong mahamban nami sasap hamma dosa nami pakon kuriamu on. Sonai pakon dosa ni dunia on. Palua hamma hanami humbani mara na bolon on. Ay mapandemi COVID-19 nalang ope maroti rosinuan. Pargogohi apa parmaloi hamma hanami Tuhan. Ase basahan nami humbani parutolon na borat on. Holong ma Tuhan na bata Jehovah. Hamdo si parkuasa na sumurung. Namar kuasa paluakon apa pamonang hanami mandopakon golu naborat nuan on. Rohanami hubamu marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan jana si hokop hanami. Amen. Tangar anjaha hapor saya kita makatan ni bata. Baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Iya do na makaholongi hita, anjahan na paluakon hita kumbani dosata marhite darohni. Naman jadihon hita gabi harajaon hamalimon bani naibata bapain. Ibagas holong ni naibata, doma isasap haganup dosata halaniai. Pataridakon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani na ibata ibabong. Amen. Kundul ma Korea.
jongjong. Saksihon hitama haporsaya tain songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani saptanoon. Ahu porsaya bani na bata bapa pargogon na sa sarimbang namano palangit pakon tanoon. Ahu porsaya bani Jesus Kristus anak ni bata na sasadain indo tuhata na tinubukon ni si Maria sangganape haliapan marhite tondoy na pasing na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus ipar silangkon mate anjah itanom turun hunagoritoru mula manggolo humbani na mate bani ari patoluhon naik ku surga anjah hundul isyamu ni bata bapa pargogon na sa tarimbang in unjay maiya mulak magira laho manguhumi halana manggolo pakon na do mate ahu porsaya baniton ni napasing bani kuria parsadan na mapasingin parsaoran ni sagala na mapasing bani hasasapan ni dosa bani parpuhon ni akula pakon bani hagoluhan na sadoka ni dokani. Amen. Pundul ma kuria. Shalom, janah damai ma bani nasyam, ibagas goran itu hatta Yesus Kristus. Marpangun sandean bani idop nyuhur ni naibata na tetap makasumani hita mandopakon pandemi COVID-19 bani pesta olop-olop kuria sadarion si holdohanami padas kontonah parmahanion hubani nasyam hasoman sapor sayaon i kuriaon. Situasi nalambin tomos na ido pakon hita nuan pakorhon ni COVID-19 boido lambin patubu hagobiron pakon parutolon batta. Bani pan orang parpudion boido paguri ni kuriata na terpapar marhitehon ni pandemik COVID-19. Mandopakon na masaon perlu tumang do batta tetap mardingat pakon makaporsayai padan pakasumanion ni nebata bani pardalanan ni Goluta. Nebata si topahita na manggalangkon anak ni Yesus Kristus bahen haluahon ni duniaon lang anjay managkon hita manupakon namasaon. Pos mau hurta. Ase manggulung mahita tongtong ibagas pangarapan apa pangurupion itu hatta. Say tetap doholong apa hidup nyuhur ni. Manggoki gulu ni halak na say tetap orsaya bani. Ambilan nama dear aima barita malas nyuhur na humbani nebata na pabutuhkon pasal partalar ni harajaon ni nebata itongah-tongah ni duniaon. Ambilan nama dear indohoma na patalarhon hubata pasal hamonangan ni kuasa ni nebata ibagas Yesus Kristus.
Ambilan nama diar nadop 110 tahun. Ondos si tengah-tengah tak. Nai pestawan hita bani panarangon. Gabi pargogoh main hubatta. Nalaho manundangi uhur apa pikiratta. Bani bagi namasa na idopakon hita. Domu hujin, ase totap mahita makargahon, jana makagulukon, rosi ibagas na marmalas nyuhur, makarenggaskon, laho memberitahon ambilan nama dear nadop ondos bata. Halanyai marhite pesta olup-olup kuria GKPS. Nai hamalas kon hita bani panorangon. Totap ma paratah kon hita use, pasal horja pandilota. Lambin paurot hita mahasadota. Jana padoras hita mahorja pangidangion. Diakonia. Laho marsitu kolon, marsi patoguhon, marsi pardiateon, mandopakon buei hamaholon bani panorang parpudio. Pos do hurta, poripe buena masa nuan on ibagas solong apa idop niuri Tuhan sai ipargogo hidup hita. Laho patalarkon buah-buah nama dear, domu hubani nahina rasuskon ni Tuhan in. Selamat pesta olup-olup kuriama hubani nasyam haganupan. Horas. Naha marpesta olop-olop bani masa pandemi COVID-19. Bani tahun nonpe olop-olop ta, dos ope pakon tahun na salpu. Halani seng tarbahen hita ope, marpesta songon na somal. Situasi na ido pakon hita, lambin roh parah ni ope. Halani penyebaran ni virus nalambin rarat. Iputuskon pamarentah tado panorang nuanon, gabe panorang darurat, domu hubani pandemi COVID-19 on. Ahadona boi bahen nonta, ase totap hita riap, hita marolopolop bani tahunon, adong toluhal na gabi perenungan bata marhiten na masaon. Sada lambin marsiha holongan. Ase lambin patubuh hita maholong dopak keluargata kuria apa masyarakat. Ulang mabiar hita hurangan halani bageni pembatasan halani na masaon anjahaga be mabiar hita laho mangurubi halak nalegan. Anggo makoron do ganup halak halani na masaon totu gabelang adong beholi na parduli janah na masarihon hasoman anjahaga be mago mahoma golu na marsiurupan apa marsihaholongan. Justru onma panorang ni bata, lambin pataridahkon holong ni uhurta na lebih bagal dopak halak nalegan. Pataridahkon hitama holongta marhite sise, tonggo apa pambahenan na boy mangurupi hasomanta. Anggo ganup hita marsitukolan, hapungdo pangahapta mamorsan naborakon. Dua lambin marpambahenan. Panorang ni mabata pataridahkon bua ni hapor sayonta. Tanda nadop tongon matoras hapor sayonta. Marhite nadop ondos ambilan nama dear in 110 tahun itong-atongata. Doma idayon hita pambahenan nama dear na binain ni hasomanta para misionaris na padaskon hata ni Tuhan
mambahen gabe parsimada hita bani goluhin. Domma idaihon hita pambahenan na madear humbani hasomanta, domma homa marbuah horja ni si dia ibagas hita. Halaniai, nuan ma panorang ni seng bepita si panjalo hasa hita, tapi dihut magabe si pambere, marhite pambahenan na satukni na tarbahen hita. Sadihabahat pe pasu-pasu ni Tuhan in, seng anjay suko bani halak na lang sirsir martarima kasih, tapi pori otik pe pasu-pasu ni Tuhan na ijalo hita, anggo ihamalas kon jana ita iha tarima kasihon, lambin tambah do pasu-pasu ni nebata, sonai bani halak na legam. Bahen hita manaboy tarbahen hita, domu hubani talenta. Apa pasu-pasu ni Tuhan bata marsada-sada, aseboy iidah dunia on hinadear ni halak na marsanina ibagas Tuhan in. Tolu, lambin gabe pasu-pasu. Tugas apa suruhan ni Tuhan na ondos bata, aima lambin pararat kon holong apa solidaritas i dunia on. Tuhan ta mandilo hita manjalo pasu-pasu, aima asegabe pasu-pasu. Halaniai, sihol mahita gabe pasu-pasu bani halak nalegan. Age itongah ni situasi na mencekam nuan on. Ningon tambah dohoma hapor saya onta hubani Tuhan. Hita doma ipasu-pasu. Halaniai, pakai hita ma pasu-pasu nadong bataai, laho patandahon, apa pataridahkon holong dopa dunia on. Totu parlobe mahaholongi hita hasomanta, keluargata, kuriata, sinhutata, anjaha satorusni makaholongi halak nalegan, ase ihap konsidia, paboa adong ope halak na makaholongi sidia, itongah-tongah ni situasi krisis on. Say andohar ma tuhata na bata mangurupi hita, mambere gogo, hapentaran apa pasu-pasuni, aseboy tarhorjahon hita buei horjana madear, bani parguluhan tanuan on. Ase lambin buei buah-buah na madear na ihorjahon hita. Marhite na sonai do boy hita tong-tong, marolop-olop ibagas Tuhan tain. Horas, selamat pesta olop-olop ma bata. Olop-olop mahita, tandani malas ni hurta. Paima idodingkon hita, dear ibagi hanami kelompok. Kelompok na parlobe holi, aima bangkurei nahai pinggir on, tambah pakon iatas, pakon haganup nai lobe on. Untuk napadua hon holi bangku nai jonon, tambah baris pinggir nahai jon. Untuk kelompok napatoluhon holi, tengah das subani dingding. Aima holi. Na pertama holi, baris pinggir atas pakon na ilobe. Yang kedua, aima baris bangko na ijonon tambah na hai pinggir ijon, ase adong perimbangan suara. Baris na kelompok na patuluan holi, mulai hantongah das su pinggir ay homa. Na parlobe holi, riap do hitaman do dingkon, do kosyai holi masuk mause bagian pertama, ilanjut mause huban di paduahon, sanay bagi patuluhon. Ase huban na siam, organis nami setarik nasiam nada.
Pemam lo pemam. Do holi riap do ganupan do kesiai holi sada dua tolu. Soy pasar. Ya, ay manadani 1 2 3 iya. Soy pasada hanamiyon Tuhan mandopakon golu namorat bahena manami asetong ringgas manginda ngikuriamu tatapang manayang kay dunia namulan tuguhan mungko rarang Paima ipadas kanami tingting
sosialisasi na paduahon dalam rangka menyambut pesta olop-olop GKPS Resort Sada asih bani menorongon bugi hita usie membani panitia aima ranggian ni horja nalaho si hojaukon bagas minggon asbina siam panitia otak kadabi maserok kulubi. Shalom, Horasma Hubata Ganupan Bapak Inang. Sadalan bani pesta olop-olop GKPS Resort Siantar Sada, Jubileum 110 waluh isi Malungun, na ipamasa hita bani hari Minggu tanggal 10 sia September 2020 sada, ibahen hita do piga-piga acara atap kegiatan pra olop-olop aima, na parlobe acara talk show atap diskusi namar judul COVID-19 di gereja, mitos atau fakta, na ilaksanahon hita bani hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada pukul 16.30 das pukul 10 waluwib. Marianan IGKPS Jalan Jenderal Sudirman. Narasumberta bani acara on, Aima Toluhalak, Parlobe, Dr. Rosmaulina Damanik, spesialis anak, namambere materi ini, sikap yang benar dan pilihan yang tepat akan melindungi anak-anak kita. Napaduahon, Dr. Johannes Purba, spesialis penyakit dalam, materi ini stop stigma negatif pasien COVID-19 dan penyintas COVID-19. Napatoluhon, Dr. Tamara C. Purba, MKet, spesialis paru, namambere materi ini, protokol kesehatan keluarga di masa pandemi. Naipandu atap moderator Aima Dr. Eva Christine Sinaga MKes. Humbani Bapak Inang nalang boi mandihuti secara langsung i gereja on, ibain hita do acara on secara live streaming. Acara napaduahon Aima, pelayanan kasih mengunjungi anggota jemaat Naboritan Mardondon. Pelaksanaan ini bani hari Sabtu tanggal 20 sada Agustus 2020 sada pukul 10.04 wib. Napaduahon acara pelaksanaan kasih ku Panti Asuhan BKM Blok Songo Marihat na ilaksanahon hari Sabtu tanggal 4 September 2020 sada pukul 10 wib. Dopai acara pelayanan kasih hu RBM aimana ilaksanahon bani hari Sabtu 4 September pukul 10 tolu wib. Napal toluhon acara pemeriksaan kesehatan gratis pakon donor darah. Pemeriksaan kesehatan non aima mamareksa tekanan darah, kolesterol, asam urat pakon kadar gula darah. Pelaksanaan ini bani hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2020 sada pukul siah wib. Ianan i Gedung Sekolah Minggu GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Naparpudi, terima kasih mah hatahonon nami bani Nasyam anggota jemaat Kuriaon, bani dukungan Nasyam marhiteni kehadiran bani haganupan acara sonai age bani pangrupion na ibere Nasyam nalaho manupaki haganup kegiatanon andohar lambin tarpuji tarmulia magorani Tuhan ta Yesus Kristus rajani kuriain sonai ma terima kasih.
tugah-tugah aima padaskon khusus hubani hita situa nadong itong-atongani kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar aima surat naroh humbani pimpinan sinode GKPS hal otangan lokakarya hubani nahi hormat Bapak Inang Situa GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar tiba pengantar jemaat. Salam ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus. Bani pardalanan horja pangedengion itong-atongani kuriain. Bahatdo jupak hita tantangan takon pergumulan. Salah sada nadop ia mati Komisi Teologi Majelis Pendeta GKPS aima pasal keikut sertaan ni warga di Pabel pakon danak bani horja bagal napasing. Kalnari sebutkan kami keikut sertaan ni warga di Pabel pakon danak bani horja bagal napasing. Halanyai ihasi holhon uhur aserup mahita menggumuli pasalon anjaha ibere hita pandangan teologis bani persoalan naido pakon hitaon marhite mangadongkon lokakarya marhite suraton yotang hanami maham atap penasyam situa adong IGKPS Jalan Jenderal Sudirmanon laho mandihuti lokakaryain aima nasihol pamasaon bani hari Minggu naloroh Minggu 15 Agustus 2021 Marianan IGKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar panorang ni siluk keluar kebaktian Minggu siang jam 12 WIB tas kubali natalosei bani hasil sironmu ya tahun hanami ma terima kasih saya pada Tuhan maabat umbata bei horas salam pakon tonggonami sidang Majelis Pendeta GKPS Pendeta Anita Dearni Saragi STH selaku ketua itandatangani bagas botohni pimpinan Sinode GKPS Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte Sekretaris Jenderal ditandatangani. Jadi domu hujon domu hubani surat pangindoan ni pimpinan Sinode hubani PHMJ Kuriaon aima izin pemakaian tempat bani izin pemakaian tempat on peserta ni lokakarya ai 40 halak ma situa GKPS IP Matang Siantar berarti haganup GKPS IP Matang Siantar 40 halak ma peserta ni. Jadi halani hitan tuan rumah 10 halak ma pun Sudirman perwakilan mendihuti lokakaryaon PHMJ pakon ketua-ketua sektor sada das kubani sektor sia asiroma bani panorangai aima nomor hodunguan hubani surat ni pimpinan sinodeta pasti ingat kita bemai salinari ketua sektor sada das kubani ketua sektor sia naro igerezon sonayage naman dihuti live streaming i rumah nibei rapakon PMJ aima mandihuti kudia Sudirman na paduahon ting-ting atape penjelasan ting-ting hubata sadarion par sermonan par horja kuria patar hari Senin tanggal 10 Agustus 2021 yulakon mause mangadongkon par sermonan par horja kuria sa GKPS Resort Siantar Sada Madianan Igerjon masuk pukul 10 WIB. Persermonan John Nasomal aima manakasi atape mempelajari ambilan
pertonggoan bagas mingguan das kubani 2 minggu hulobean bulan Agustus tahun 2021 tanggal 10 pitu lalu 20 Agustus. Halaniai salinari ipasingat kanami hubata anggota Majelis Jemaat GKP Sedurman kadalan hubani jadwal nadop itetapkan pengurus sektor naige natetapkan ikuriaon si pangidangi kebaktian minggu 15 22 Agustus 2021 sunai humani kebaktian pertonggoan si pangidangi 2 minggu hulobean bulan Agustus salinari ipatugakan nami adalan hubani nadop itetapkan tunga-tunga ikuriaon wajib salinari wajib mandiuti parsermonan udong berhalangan asi pengurus sektor boy tanggap nalahu menjat lanjuti sonai humani CST CSY wajib mandiuti parsermonan bagian humbani kurikulum penilaian benasyam 3 tahun hulubian aima bani penetapan pentah bisa nasyam 3 tahun on itabiskan atau pelang itabiskan sadalan hubani penilaian yang tetap pun ni aima kurion parsermonan namang iut kalinari ulangan dong manukun ben nami dong sipata manukun at digan do marsermon use sekurni ni dong madong betingting bahasa matingting parsermonan namang iut tanggal 23 Agustus 2021 nararo aima ting-ting bata nalaho si khorhonota tambah ni ting-ting nokanai nai padas ni panitia aima seksi acara ase dingat kita bema ai Bapak Inang kita kanupan khusus pengurus sektor tambahan amotik sadalan hubani keputusan ni panitia naman dihuti tok sawon terbatas di gerejaon jadi bemai bahan ketentuan bani pengurus sektor ma ipadas meranggi atau pemanodo ise malak ni nang sektorai ini jadi kapasitas di gereja 150 halak lebih kurang aje boy kita roh koli hari Sabtu nalorohon perlu don ini aje salinari banyak kehidupan horja tonga-tonga di kurion ordusun kita mahu Tuhan martonggo kita asik tetap kita isomani bergogoi mandalankon hasipe bani masa-masa nuanon na berat iperhadapkan bani hita martonggo mahita nai beban honni aima humbani tupuan misi pekabaran Injil. Martonggo mahita dia itu pas sembah nami hubamu ham naibata namarianan isurga bani sogut ni arion Tuhan malas paruhuran nami pajupah pakon ham sonai homa pakon hasoman nami sahapor sayaon rap hanami Tuhan mandoding kondoding puji-pujian nami anjaha masuk hanami Tuhan hurumahmu aima hurumahmu nama pasingon ibagas goran ni naibata bapa nai surga Tuhan bani sogot ni arion bahat ting-ting nalaho si pamasaon rosi nadop masa Tuhan igereja namion aima bahat Tuhan namar pusok ni uhur halani parujung goluh ni orang tua nami Bapak John Slim Moses Simbolon
na hinabaluhon ni Inang Tiarlin boru hasibuan. Lang tarbahen lang Tuhan marpusok ni urdo keluarga haganup. Tapi yondos kon hanami mahubagas tanganmu nagogohin. Seroh maham Tuhan mangapuhi keluarga. Tambah na do pibere na marholong ni uhur hata apoh-apoh. Aseboy Tuhan ay mamarurat bani paruhuran ni haganup keluarga tarlobih bani inang on. Sonay dohoma Tuhan bani parujung golu ni Bapa Ebenson Purba. Na hinabaluhon ni inang dong mawati boru sinaga. Keluargaon pe Tuhan marpusok ni uhur tumang do sidea. Halani hinaholongan ni uhur ni sidea Tuhan. Dom mamanadikon sidea. Tapi pangarapan nami Tuhan, rap doham pakon bapaon. Halaniay, haganup keluarga Tuhan, ase apohi hamma sidea Bapa, marhitena tondok hamba ni paruhuran ni sidea. Bapai surga, sonay dohoma bani parujung golu ni Inang Sintauli, boru siagian, na hinabaluhon ni Bapa Rizjah Diaman Purba. Tuhan holong maham bani pusok ni paruhuran ni keluarga tarlobih bapaon Bapa ase hartukiham paruhuran ni sidea. Ulang mapusok tu paruhuran ni sidea Tuhan bani parujung goluh ni inangon. Hamdo Bapa pangapoh na tarsulur. Halaniay yondos kon hanami hubagas tanganmu nagogohon haganup keluarga on Tuhan. Siboy sidea Tuhan tanggal pusok ni paruhuran ni sidea. Ham Yesus Kristus Tuhan nami. Dagdanak na tubuh Tuhan. Ilayak-layak kon hamba ni keluarga Bapa Fransuel Saragi. Na tinubuh ko ni Inang Megariani boru sinaga. Tuhan sehat do niombah on pakon inangay. Yondos kon hanami mahubagas tanganmu nagogohin Bapa. Ase marbagal niombah on ibagas idop ni uhurmu. Sonay homa orang tua ni Tuhan. Ase boy ipabagal-bagal niombah on. Boy homa sidea Bapa makorjahon horjani. Tambahi ham Tuhan hasehaton hubani keluarga. Tuhan mangelek hanami hubamu. Bani orang tua nami nalansia. Narohu garejaon. Rosina irumah sidea Bapa. Yondos kon hanami hubagas tanganmu nagogohin. Marpanatap ham hubani sidea Tuhan. Ulang halani galek Tuhan pamatang ni sidea. Tapi pertonduyon ni sidea Bapa. Jolom hampoltik. Ase marpangarapan na manggulu. Haganup orang tua nami na lansia. Tuhan sonay dohoma agen niombah nami. Na marsikola Tuhan. Daring openuanon, haganupan niombah nami Tuhan, paruhuri masidea. Berema Tuhan uhur naboy manjalo pelajaran, humbani guru ni sidea Bapa. Anjaha totap Tuhan, aseboy sidea martonggo, halani biar mangidahkam Tuhan, ijindo hapistaron, humbani haganup niombah nami. Ham Tuhan na ibata na marianan isurga. Sonay dohoma haganupan Tuhan. Tap adonghan nami na marulang tahun bani hari kelahiran. Pribadi lepas pribadi. Ondos mahutanganmu Tuhan perguluhon nami. Halani itambaham umur hubani haganup na marulang tahun
bani sadarion. Sonai dohomage ulang tahun perkawinan Tuhan. Hama mamasu-masu rumah tanggain. Ase tetap sidea Bapa ibagas gom-gomanmu. Ase marpangarapan na togu haganup keluarga Tuhan. Nadopi tambahi ham aima ulang tahun perkawinan. Tuhan nai bata Bapa nami nai surga. Doma itangar hanami Tuhan refleksi ni GKPS. Halani doma 110 tahun pardas ni ambilan nama dear. Itanoh si malungun. Tuhan bagi dotongon hamaholon na yadapi hanami. Tapi sonin ma Tuhan ulur ni holongmu 110 tahun doma iring-iring ham Tuhan. Doma ipajonam ham Tuhan hatamu nama pasingin. Sonai mahomahan nami Tuhan bani sondahan on. Tongon Bapa bani namasa sonarion COVID-19 lang terhatahon hanami. Pusok do paruhuran nami. Tapi Bapa maritehon ni pusok ni paruhuran nami bani namasaon. Hadir ham Tuhan. Laho membere bahwa Tuhan aima Tuhan na manggoluh. Boydo Bapa ipalaho ham haganup na borit in hutongah-tongah nami. Tapi ajari mahan nami martoruh niuhur Tuhan. Bani namasaon. Asiboy bilang-bilangi hanami Bapa pambahenanmu. Ay manadop 110 tahun tongon Tuhan. Injil isi malungun. Nai bata Bapa isurga. Persermonan parhorja pe Bapa ya dong kondo tanggal siah hari Senin. Hama Tuhan na tondok bani paruhuran nami haganu parhorja. Ase roh kanami manangar hatamu Tuhan. Ase lambin tambah pambotoh nami Tuhan. Laho maperlajari hatamu hata hagoluhan. Nai bata isurga. Kegiatan pesta olop-olop domanokani patorang aima panitia pesta olop-olop. Ase boy tongon hanami Bapa mendaftarkan diri atap manangar ahan adop nai sediahon ni panitia. Laho mengembangkan sonaha hanami Tuhan mamboto bani namasaon. Ham Yesus Kristus Tuhan nami. Rosi tanggal 21 Agustus Tuhan. Ibahen dohoma pelayanan kasih. Marhitei manisei anggota jemaat naboritan mardondon. Marhitehon yon may tonggohon hanami hubamu Tuhan keluarga haganup. Naboritan na mardondon. Hamma Tuhan mamasu-masu sidea. Marhitehon ni paroni panitia pesta olop-olop. Lambin tambah paruhuran ni haganup keluarga on Tuhan. Sonai dohoma age keluarga na ibagas naboritan. Lang terbilangi hanami sada persada. Tapi ibotoh kam doai Tuhan. Hama na melawat sidea Tuhan. Bani pamatang ni sidea Tuhan. Tambar doma ipangan. Halaniai rosi si panganon pakon si inumon. Pasu-pasu hamin Tuhan. Makorhon hasehaton. Pertonduyon ni sidea Bapa. Padingat kam. Bahwa hamdo bona ni hagoluhan. Halaniai ulang tadi kon ham haganup keluarga namion Tuhan. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Bani haganupan Tuhan
pendeta nami, umbani Bapak Eporus, Rosi Tuhan Sekjen, sunai homa pendeta nami Pareses, pakon pendeta Haganup, Ijabeipe Marianan, juak-juakmu sidea Tuhan, halani ai Bapa paruhuri sidea, aseboy sidea Tuhan, gabe si iri konon nami aima jemaatmu, kuriamu Tuhan, ase tetap sidea Bapa, ibereham uhur na pantas, laho mambahen haganup hanami kuriani ibagas na marmalas ni uhur. Tuhan khusus aima pultamer nami pendeta resort, pakon pendeta 2 Inang Leni Marintan Borudamanik, pakon penginjil Tuhan yondoskon hanami hubagas tanganmu nagogohin. Hubamu dohasa hanami Bapa marpangarapan. Langadong Tuhan nabui horjahon sidia, anggolang marhitehon hidup ni hurmu. Sonai dohoma pengurus harian majelis jemaat GKPS Sudirman on. Yondoskon hanami hubagas tanganmu nagogohin. Asehama panotap bani sidia Tuhan. Laho makorjahon horjani sidia. Ulang ganggu pikiran ni sidia Tuhan. Bani haganup horjaon. Asedong saling iban nami Tuhan. Antara PHMJ pakon AMJ sonai homa pakon kuriain. Naibata isurga. Tokinari Bapa si holma tangaron nami hatamu nama pasingin. Na pinadasni juak-juakmu inang penginjil wanita nami. Hama Bapa mengajari asebui homahan nami pe Bapa. Iauhon hanami hata nalaho pinadasni inang penginjil wanita nami. Rosi holi pe Tuhan dopi jalohan nami in iboban hanami main bani perguluhan nami si ganup ari. Aseboin Tuhan manogu-nogu perdalanan nami bani ganup ari ganup panorang. Tuhan ilobe-ilobemu Bapa hurang dohan nami makorjahon harosuh ni uhurmu. Sonai homai lobe-lobe ini hasauman nami jolma. Laniai Tuhan mangelek hanami hubamu. Sasap hamdosa nami nabagalin. Asetalup hanami haondosan ni pasu-pasumu. Marhitai goran ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ipadas hanami matonggo nami onbamu. Amen. Bani nalaho menjalo hatani Tuhan tahita marhite ambilan ase mendoding mahita humbani haleluya nomor 488 ayat 1 das hubani 2. Haleluya nomor 488 ayat 1 das hubani 2. Bye.
sahapon ham hanami Bapa bani hatamu nasihol jaloon nami. Ase lambin tambah gogoh nami terlebih tenger nihur nami. Mandalani golu ari-ari na pinasirsirmu huban nami. Baga Yesus Kristus martonggohan nami. Amin. Ambilan bata sadari onnai mahumbani Jeremia 22 ayat sada das kubani ayat siah. Jeremia 22 ayat sada das kubani ayat siah. Bapak inang batah ganupan basa hitam atek 9 ta. Hanami membasahon ni John ayat sada nasyam haganupan membasahon ayat genap. Jeremia 22 ayat sada das kubani ayat siah. Hata lumba-lumba bani Raja Joahas, Raja Joyakim apa Raja Joyakin. Sonondo hatani Jehovah. Tuat maho hurumah ni Raja ni Juda, sahapkon maizai hataon. Sonondo nini Jehovah. Dalan kon hanima mauhum apa hapitoron. Anjaha paluah mahalak na tersamun. Huntangan di si pangodoh-odoh. Ulang mabahin hanima hasusahan atap paksa bani halak pangisolat. Na tading maetek apa naboru na mabalu. Anjaha ulang maduruskon darohni na sumarpipot bani yanan on. Tapi anggoseng rahanima manangihon hataon, do mamarbija ahu bani diriku nini Jehovah, manion mareong do rumah on. Pasirsiron kudo halak na marsedahon ho. Ganup si dia marsinjata. Anjaha rawohon ni si dia dohayu ares i si diaran. Anjaha gizikonon doai kubagas apui. Jadi balosan ni si dia ma halanina itadikon si dia do padan nabinahen ni si dia. Naibatani si dia. Anjaha marsombas si dia bani naibatan leganan anjaha ibalosi si dia ay. Terima kasih mahubata, salam bata ganupan. Salam hubani bapa inang na beribadah di rumah secara live bani panorangon. Salam sehat mahubata haganupan. Hubata haganup na hinarga di Tuhan. Nabi Jeremia idilo naibata nagabe nabi ay masangga poso ope iya. Relatif muda. Tapi Tuhan memanggil menjadi nabi itong-atongah ni bangsa Israel. Jadah ternyata marhitehon ni pandiloon on langka peadong naboy gabe alasan bani Tuhan. Anggo Tuhan memilih mandilo seseorang menjadi hambanya. Langadong alasan apapun ketika Tuhan memakai, ketika Tuhan memanggil seseorang menjadi hambanya, langadong boy maralasan. Agay bagas saposoon, agay bagas satuaon, pakondalegan. Tongon posodo si Jeremia. Sangana tardilo ay iya gabi nabi. Tapi naibata bukan saja memanggil, tapi ibere do jaminan hubani si Jeremia. Ini dia menjadi malas nihur humahubata atene. Melakukan pekerjaan Tuhan, mandalankon horzani naibata, mandalankon suruhan ni naibata. Ternyata Tuhan itu tidak hanya memanggil atau memilih, tapi ibere do jaminan. Ia makasamani, ia mempergogohi, lahu padaskon hatani Tuhan. Bahkan bayi ayat nalegan nakonoku do tanganku hubani pamanganmu. Ya, pamangan di si Jeremia langsung tuh tangan Tuhan. Halani alasan di Jeremia langku bau posodo piau langku boto bersahap.
Tapi Tuhan makatakan nak konok kudu pamangan hubani pamanganmu. Artinya itulah jaminan nabi nahin ni Tuhan hubani si Yeremia. Laho padaskon laho manjalo horza na i paundos Tuhan hubani. Horza ai mapadaskon hatani Tuhan. Memperdiatai bangsa-bangsa apa harajaun. Secara garis besarnya, on matugas ai nabi nerini Tuhan. Agepe dong secara spesifik to kinari itane. Na memperdiatai kon bangsa-bangsa na padaskon hatani Tuhan, pakon napagolpakon ganup harajaun badi panorangai. Kenapa harus sipagolpa? Mase na maningon ipadas hatani Tuhan, kubani raja-raja. Ai mahalani si dia sebagai pemimpin, bukan lagi sebagai pemimpin, tapi dipimpin. Lang nagabe contoh si dia bani harajaun ni namin sebagai pemimpin dia membawalah, memimpinlah benar. Sebagai contoh lah, teladan. Age pistel taben sadaron pe sibotok surat pakon ni Parisei ai. Lang nagabe contoh yang baik. Age pe pemimpin. Hujay maipadas hataay. Ase dong perubahan bani si dia. Ase boto si dia tanggung jawab yang benar. Bani hagoluhan ni si dia. Bani kepemimpinan ni si dia. Bani panorangannya sama soman buay ope terjadi ketidakadilan pakon manombah na ibatan alegan. Ay bani panorangai kejadian di tengah-tengah ni bangsa Israel. Buay ope manombah na ibatan alegan. Buay ope ketidakadilan. Terlebih maay kumbani pemimpin na kanayan. Mari kita lihat zaman sekarang ini. Masih adakah ketidakadilan? Bahat tumang. Lalu luar biasa. Bandar narkoba jatuhi hukuman 10 tahun. Kenyataannya 4 tahun. Membunuh perumahni. Kenyataannya dijatuhkan hubungan 20 tahun penjara. Kenyataan ini berapa? Langka dong keadilan. Jadi langka pepita may panorangan na langka dong keadilan. So nariope dong do. Jadi on perenungan 2 baton. Jadi nasya masoman ay mana terjadi bani panorangan. Tidak ada keadilan. Bahkan manombah na ibatan alegan. Doma melenceng. Doma sotabihata selingkuh ibagas iman. Hapor sayaon. Jadi lang pita bani hagoluhan pardang non selingkuh. Tapi bagas hapor sayaon pe boydo anggol lari hubani nalegan. Termasuk na selingkuh dugaran okkonay. Jeremia padaskon hatani na ibata hubani Raja Juda. Namargoran Raja Salmon anak ni si Raja Sosia. Pakon Raja Joyakin, Joyakim. Dua ontene. Joyakin pakon Joyakim. Ay menokan nalang ibagas keadilan, nalang ibagas hapitoron ay. Hatani na ibatan na pinadas ni Jeremia ay maberupa lumba-lumba peringatan hubani raja-raja ay. Termasuk soal epistel tasadaron ay. Peringatan doi bantuan bursik mahol. Nini Tuhan Yesus hubani Parisei pakon siboto surat ay. Itu peringatan. Artinya sonon Bapak Inang. Anggodong dope hata lumba-lumba. Ini firman Tuhan hari ini juga membain hata lumba-lumba don. Peringatan don bata. Halani gati kita sukun tene. Ay lang boy bidong kekuatan ni Tuhan bela ho pada kun kopiton. Ay lang adong may kekuatan ni Tuhan, ada. Bahkan diizinkan Tuhan terjadi ini. Ada maksud dan tujuan. Tuhan mengizinkan ini ada di tengah-tengah kita. Tatudong do maksud ni Tuhan anggoy paturut. Tapi saya dalang holong ni Tuhan. Persahapan namin dari minggu ay marihat. Namin sonon tenebib ni si tatay say. Ay lambin dohor manamin hagadupan-dupan ni Tuhanin. Lambin bergandengan tangan lah meminta kepada Tuhan. Lambin riap mahita satonggo kubani Tuhan. Halani sebenarnya seperti hani pelang kopiton bani Tuhan, bani kuasa ni Tuhan. Amin. Lang seperti hani on. Ay sadi hamain. Sa kababah ka tagilahin na taon ni 10 songon haba-haba na ilautan ay. Sanggah susia ay. Sip minituan, sip tongon. Hanya satu kata. Lang mo idusanay namin. Ase ambilan noon termasuk doman golpa-golpa.
sipa singat. Jana sipa singat ai golpa-golpa ai. Ketika masih adong dope golpa-golpa sipa singat, berarti masih ada kasih di situ. Dong dope holong isai. Halani holong do sipa golpa. Angko lang patur mo sin, mate ho mate. Memangnya lozangku diringkus so tambah ni gazingku ini Bapak Sekretaris Ondai Permer Keraya ya. Istilah ni si Dedwai. Halo. Bisa saja seperti itu. Jadi anggodong dope golpa-golpai ai do tujuan ni naibata. Pagolpa kon raja-raja bani panorangai yang tidak berdiri, yang tidak berbuat, tidak senonoh kepada Tuhan Allah. Halani pagolpa. Asulang roh hancur ni. Halani do hancur bangsa ai. Halani do manombah sedia bani naibata nalegan. Ai do mardosai sedia bani Tuhan naibata. Lang pitah raja mardosai. Tapi sedia pe do mardosai. Ipagolpa naibata. Jadi ang godong dope golpa-golpa si pasingat ni halak. Ulang bitor marah. Ulang bitor emosi, ulang bitor tersinggung. Tur nang ho. Ho magan pagolpa ho naon ini kan. Ho magan pasingat ko jangan. Apa di baliknya itu? Berarti ada kasih. Poripe manis di bibir ya makatahonai, sukanya lah situ, tapi adong do maknanya. Dong do gunanya. Halani holong doai, asir rasa seorang pagolpahon. Paingatkon. Jadi on berupa golpa-golpa, peringatan. Asisi dia sebagai pemimpin maningon ibaga sapitoron apa kasitongan. Ay maniharapkon. Maningon ibaga sapitoron apa kasitongan. Langpita lumba-lumba. Ipada si Jeremia, tapi pakorhon ni nalang rai palumba aipe, ipataridakon na ibata anggo iose si dia padani. Jadi lang pitah olat ni lumba-lumba, tapi holi pakorhon ni ketika mereka tidak menjalankan dan tidak mendengarkan kata-kata itu hatani Tuhan. Ada konsekuensi bagi orang yang tidak mendengarkan. Ada konsekuensi ketika kita tidak mengandalkan kuasa Tuhan. Bani guluhon. Anggo yose isi dia do padani. Totu dong madong perbagianannya atene. Nah sama soman, adong pika-pika pahara na iperintah ko ni naibata asa ipadas Nabi Jeremia hubani Raja Juda. Anjaha asa itangihon Raja ay mahatani Tuhan. Itangihon. Artinya itangihon memanfaatkan kuping na ito pa ni naibata. Halani sempurna do hita ito panay bata, sempurna do raja ay. Adong pinggol, laho manangihon. Jadi pertama ijon, ipangindo asa itang ihon si dia malubay hata ni Tuhan. Ay humbani na manangihon, bani Korintus ay tanay. Humbani na manangihon do roha porsayaon. Jadi ko lang ramanangihon ni Zaro kaporsayaon. Inma, aseng pala perlu hugare jay now. Napenting lang huhat ay halak. Lakuan ini, onggas ada inang, nasonayan. Lang pala perlu ba ko nahugari jay na sing rokan jinindahan. Tapi sing huhat ay halak, sing hukahuha. Padahal nahumbani naman ang ihonay do roh haporsayaon. Jadi berarti tidak mendengar, tidak percaya. Lang adong haporsayaon ni. Puri dong petak haporsayaon ahamara mungkin ayatan eh. Baru na padua ako ni Dijon, ipatalar do lobe tanggung jawab ni raja-raja ay asay dalankon raja ay hubani rakyat ni. Ayma na maningon si pambalo si bani titah ni Jehovah. Menjamin pabawa rakyat terlebih mapaluahkon halak na tersamun. Huntangan ni si pangodoh-hodoh. Halani ayma na terjadi bay panorangay. Ipardiatekon masesara adil. Raja lang boy gisang maruhur. Raja maningon melawan pendapat ni Sebel na mempengaruhi bangsa Israel. Bahkan raja bani panorangay. Sebelon na bori doon parumah ni Raja Ahad. Raja lang boy mempergunakan kuasa ni pitah manggoki rosuh-rosuh ni. Artinya ay kehidupan ni raja maningon boy berdampak ay huban ni rakyat semakin sejahtera. Ay manamin. Kepedulian ni raja na maningon ay makorhon malas ni huban ni rakyat. Tapi kenyataannya lang. Ay do si paingat izon aha-aha madeba nasihol si bayanon. Aha-aha madeba. Ang gobistel ta ibek kanima di bayar kanima do perpuluhan ni humangay Hosaya pakon huding si murahan si etekan.
Si dia si botok suratai, parisei, memberi yang paling kecil dan yang paling murah. Padahal si dia na terhormat, na terkaya. Pantaskah itu? Tidak. Lang pantasay atene. Lang naadil goranokon na sonayay. Ay mahatan ni Tuhan koma agay bagas ambilata sa darion. Ipadas na ibatado mapasal uhuman na sihol padason bani Raja Juda anggolang si pambalosi bani hatan ni Tuhan. Maningon hona uhum. Maningon ada konsekuensinya. Halani Raja Aipe na pinili ni naibata. Kanay dong. Sa sitong ni kalau kita halakai pe sedia Aipe pemimpin Aipe. Agay ito katuhan ni negara taon. Pemimpin-pemimpin itu adalah yang dipakai oleh Tuhan, yang dipilih oleh Tuhan. Marhorzay bagas na adil, marhorzay bagas habitor. Ay manamin tujuannya. Tapi banyak sekali pemimpin langbe sebagai pemimpin, tapi ipimpin ma. Halani lang ibagas keadilan, lang ibagas habitoron, nahumba di Tuhan na ibata. Ijonya tahon, halak si sonayay maningon uhumon, maningon padasan no uhumon ba niya na sonayay. Baru ayat 6 pokoknya ayat 7 na sama soman, ipausi Tuhan dohoma, dinasti Raja Juda, songon harangan na adong igileat pakon Libanon, na izay adong gunung-gunung, pakon harangan na makmur. Totoo na siya masoman, manggambarhon hajengeson. Gilead itu, Libanon itu, ay maiyanan, ay maharangan na subur tumang, na jenges tumang, manggambarhon hajengeson, hasangapon, hamakmuron, pakon kenyamanan. Tapi, kenyataannya akhirnya, halani salah pakai, ay pe magabe halimisan. Bako kita ma, natinopan ni na ibatan na jenges, iberehkon, iyon doskon hubani jolma. So nahi pa kon besyada mesihawa. Hape salah memakai. Gatido agi bani guru taon salah memakai, akhirnya nokan hayu ares na dong ilibanon ay pe ipotong may inakon mahubaga sabi. Ay mahuman, termasuk hukuman maay. Na jenges kinan kenyamanan hinan, na boy pa indah kon uhur pikiran pamalas kon uhur, boy do nagabe na borit. Ang guhubaga sapi ma, alang na luar biasa main, atene. Lang be boy be hape gabe hamatinon, keindahan. Tapi robo anjahi gizikon hubaga sapi, anjahi tutung. Jadi ulang sopat sonay na min atene. Hello, jinges do ito pa hape kasa ipasampor, jinges do ipadear, tapi iparseda. Iparseda do kan? So kondo ding ni isya igi kan? Lulok si marzarungjung pe bapa boys do anggo iturturi. Kan jinges do lulok si marzarungjung. Tapi halani iturturi boys lang be gabi jinges be. Halo, sonari memang i bensedia do jai tempat objek wisata lah, ini itulah. Tapi akhirnya holir ada boysay, halani robohi makayuay. Songon hayuares na ilibanonay. Dop ditutung ba ni hapi. Jadi artinya paingat kon hubata homa, pagolpahon kita homa bani gulu taon. Yang bagus itu uli perseda. Ulangi perseda na tinopan ni naibatan na singisay. Halo, perseda dong ko mani paganjang igung. Halo, dong ko mani bayan akadugi koran niya. Asim lestembuhion, asim bersih tu mangidahon. Hapi na do pilapis do homa. Mar sampai ratusan juta iya laho persedahon na singisay. Halani kecewa iya lang singesia. Angko do masonay ito pa Tuhan. Kenapa rupanya? Pori sampor pehita ito pa Tuhan. Dok homa perbagianan ni nasampor hujay kan na do. Bahkan gati terjadi na jenges pokoknya sampor di padomu. Akhir ni kan jenges dahom. Sahalinari, ulangi perseda na tinopan ni naibata, ase ulang hubaga sapi, ulangi perseda na zengesin, ase ulang salah koli, bani guluta ilobe-lobe ni Tuhan naibata. Kemungkinan pohon ares na Libanon ay pakailah ako membangun istana raja. Sunay maho makota Jerusalem, na zenges apa nasangap, na yanggap aman sa dukah ni, tapi Tuhan sihol manguhum laho persedahon kota ay. Aduh, anggo pala may perseda kota Jerusalem. Ay panorang ay iya.
sangalau terbuang bangsa ai. Halanilang terpasingat. Yopot may pasingat, nabi-nabi, piga nabi, laho pa ingatkon bangsa ai. Langit ang ihon si dia. Masuk ke telinga kanan, keluar telinga kiri. Akhir ni mareong ma kota Jerusalem. Terbuang si dia Babel. Iparseda, padahal sonin majenges ni. Hayu ares pilihan ay mamanggambarhon gunung-gunung na ibanggahon rakyat. Hape itutung mahaganu panay. Betapa sakitnya. Betapa irenuisnya. Hal na sonayay. Iban gulon. Ay mapakorhon ni dosa. Bani ayat na parpuri John. Patakas kon pasal uhuman ni Tuhan mambain maila Raja Juda. Jadi ang gunoma ko na uhum bangsa ay, totu raja ni pe raja Juda ay pekan may lama halak na motas. Kunjay. Alam mo, nalang setia do halakin, na malawan do halakin ini. Kan ada dia tahun banyak na perbudiay. Ada dia tahun banyak na perbudiay. Roma raja-raja nalegan, Roma bangsa nalegan, lobus kunjay, mangidah Jerusalem, mangidah heran masih dia. Masa senin berarti lang setia halakin hubani Tuhan ni. Selaku bangsa ni nebata lang setia ni sida, lang setia bani padani. Pakon Tuhan. Dosa hapitoron bani aitol ni nokanay, igati marhitay dosa na manumbah na ibata nalegan. Hukuman Taurat mga jarhon hapitoron hubani Israel, nagabehataridahan ni holong hubani Tuhan na ibata, ay manamin ipataridahkon. Naparpudi marito ng bilang taon na siya masoman. Refleksi ni hubata. Na perlu irenungkon hita. Si pambubay itong atongah ni Korea sonay po ni masyarakat agi itong atongah ni keluargata. Toto hita pe si pambubay do. Pambubay do inang ba ni keluargani. Pambubay do bapa ba ni keluargani. Bahkan horjani pakon nalegan-legan. Adong tanggung jawab. Ibere Tuhan hubata. Songon raja ay namin sa sitong ni. Ay mahapitoron pakon hasitongan. Ihorjakon ma hapitoronay. Ihorjakon ma hasitonganay. Ulang ang godong ibere Tuhan kuasa, siwenang-enang kita. Siwenang-enang bapa baninong bahni dong gusto na riyon ngirini, pakon anak ni paibunuh. Pakon anak ni paibalbali. Alo ibalbali anak ni. Lang sonay. Audo nini kan, baudo bapa John, audo sidang yokon nini. Memang ada kuasa sama dia. Tapi lang sonay carani. Na tinopan ni na ibata, totu si pator saon maay, kan na ilo. Ang godong penahurang, totu tugas ni halak nga borsaya may, tugas ta maay. Lang sitong ngorjumbak, lang pasitong kon na jahat halani na marnadong. Halani ay pe terjadi do bani panorangon. Halani marnadong iya pasitong. Padahal halani duit ibere bahat. Halo. Tapi maningon netral do hita, jana ukuran ay mahatan ni Tuhan. Lang uhurta, lang uhur ni halak, lang sindohorta. Tapi hata ni Tuhan ma nagabi ukuran bata, benar atau tidak. Ambilan ako ma, gabi golpa-golpa do bataon ase ganup hahuranganta podas mahita roh ba ni Tuhan. Malas suhurta sa darion. Anggo 110 tahun ambilan na madayar. Ito nga to nga ni GKP-son. Umur na gansang do ay. Sa gadong umur jarang do. Awlang ko gadong hutangan matay halak 110 tahun. Tapi inilah jarang, berarti sudah dewasa. Anggo zolmon dia do marnini marnono laku moto abe do kusinini. Laku to abe do kusinono be. Tapi ay maya, berarti matoras. Na kado hitam makagulukon hata ni Tuhan na do matoras sa bata. Matoras do hapor sayon ta. Atak par hapor sayon na etek na otik do hitaon. Ulang-ulang na minus atene. Par hapor sayon na minus. Jadi malah suhurta terima kasih kepada Tuhan bahwasanya diberikan kesempatan marolop-olop kita sadarion. Bahkan holi bulan siahon marolop-olop sarasot kita tene. Ay makataridahan ni hidup nihur ni Tuhan na mamberekon ambilan na badiar nagabi haluahon bata itong atongah ni pergulanta. Halanyay pataridah ko kita mamalas nihurta. Pataridah ko kita maolop-olop ta. Ay mamarito ni goluh na semakin membaik na semakin manggulu ibaga sabitoron pakon hasitongan hita. Amen. Martonggo hita. Terima kasih mabamu Bapa. Do maondos hatamu hutong-hatongah nami. Margogoh maha nami Tuhan. Anjahain mahoma nagabi haguluhan nami si ganopari. Tuhan tetap tuntun ham hanami. Jaga ham hanami Bapa. Ase ulang namin Tuhan tertular
humbani COVID-10 siah na majangin in. Tapi boy dalang kon hanami, sidalanan nami, horja, pandiloonmu, pamilihonmu huban nami, sebagai halak na persaya hanami sebagai juak-juakmu homa, pakai hamah namin haganupan. Tapi perlobe Tuhan, beri ham jaminan kuban nami, bahwasani ham tetap makasomani hanami, ijabe hanami marianan. Margogoh mahanami Tuhan, laho pataridah kon hatamu, nagabe malas nihur, nagabe hasangapon hamulyaon manikoranmu. Pon matong gelek-gelek nami, naipondos ka nami bagas goran ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si hopkop ka nami. Amen. Paima yondos kon hita galanganta, tangar hita malobi hata ni naibata nagabi onjolan bata laho manggalang, ay mana tersurat bani Heber 10 ayat 10. Mambahen na bader apa marsi bere-bere, ulang mahalupahon na siyam ay galangan na sonayaydo iharosukon naibata. Sonari ondos kon hita ma galanganta.
Patonggo mahita ondos kon hita galangan tahubani Tuhan na ibata. Ham Tuhan na ibata Bapa nami perder layak jananon jahuban nami. Terima kasih mahatonon nami bamu. Halani tongtong do ipasupasu ham gulu nami. Dombay hasomani ham hanami jana ipasupasu ham horja nami das kebani sadarion. Sonari bagas malas nihur. Rodo hanami mangondos kon buah ni horja. Nadopi na supasumuin. Gabi galangan hatari makasihon pakon puji-pujian nami hubamo. On pese jalo hamma galangan nami on. Bain hasangapon ni goranmu. Jana membain lambin marhatari dahan harajalmu i dunia on. Ibagas goren anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo hamma tonggo nami on. Amen marhitei dia te tupa. Pasing na do pabakit kon hanami gabi saksi ni Kristus. Do maroham hutong-atongan ni parguluhan nami. Lako mambubay hanami hubani harosu ni naibata bapa pakon Tuhan Yesus. Ajari hamma hanami. Asalambin isadari hanami na ibubay tondo na pasing indo goluh nami hubani harajaunmu. Mangelek mahanami hubamu. Ojur hamma hanami. Asetangi jana mambalosi bani parsuruh ni tonduimu. Halani golu na sonindo ya rosukon ham huban nami. Ibagas goran ni Tuhan Yesus Kristus jalo hamma tonggo nami on. Amen hamba panami na nagoriatas. Say napapasing magoranmu. Say roh maharajonmu. Say saut maharoso ni urumuy nagoritong ahon son na nagoriatas. Bere hamma ben nami sa daron naguluhan ari-ari. Sasap hamma dosa nami. Songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa na pakanami. Ulang hanami babay ham huparlajuan. Palua hamma hanami humbani pangako. Kurian ni Tuhan, laho manasyam, jana laho mahanima mengambilan kon. Pabawa dom madohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naboritan, pagoluh na matay, pamalum na gadamon. Usir setan-setan, silayak-layak doin banima, ase ilayak-layak kon hanima ma. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan na ibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan na ibata mahita. Isondangkon Tuhan na ibata mabuhini hubata. Jana maidop mahur ni mangidah kita. Idopakon Tuhan na ibata mabuhini hubata. Jana ipasorap madameni bani tondui tabei. Amen.
Selamat olop-olop memata ganupan. Selamat